Sen değil miydin? Çok önemli olan şu an. İçinde bulunduğum. İçinde yaşadığın şu an. O yeter. Değil miydin? Ha, yalan mıydı hepsi? Ben inanmıştım. Şahsen ben inanmıştım. Sen de mi sonunu düşünüyorsun? Sen de mi sonunu düşünüyorsun? Ben seni öleceğimi bile bile beni sev... Korkma, ben hayatta kalmanın yolunu bulurum. Bulurum. Sen değil misin beni kralına benzeten? O hep hayatta kalmaz mı? Ben de kalacağım. Kim için? Ha? Sizin için. Benim arkada bırakamayacağım insanlar var.